an Spailpín fánach. In Spailpín fánach táim le fada, ag seasamh ar mahlánta, ag siúl an drochta go machramaidin, sig bailiú galéis ratha. Ach clacad fís ó rí na grapis, cléthas pík chun sáite, is go brácha idir ríis ní gléifar menim an tíir sin Spailpín fánach. Ba bhinnic mar thiá go cloin gheal mela, sa seagat ibar lárn, i garag na siúr a híos de dhearan cúrsa le han láidin. Ag galan go dlúas mo húst im ghlaic, ag dal chun tosaí cairdlá. Is nuair héim go dúrlas, sa siúr bhí na gom, sin chuamh an Spailpín fánach. Go dó dó ríis ní raid go caisil, ag díal na ag rec mahlánta, nár varga na síde im hí caispala, im scuinse ar leatíh sraide. Bodrí na tíde ag tíocht ar a gapal, áí frí an bhuilim hairálta. Téanam chun siúl tá an cuarsa fada, shoot shul at an Spailpín fánach.